athro chi, mae lot o bethau dyn ni'n gwybod pam gyfodd y mam gyntaf i eni, a dwi wedi siarad lot o'r ieni yn mon chi amdan dwyieithrwydd a beth. So, gyda i chdi bach o ddisiynau, chdi sy'n iawn? Ydy ta, ydy. O, brilliant. Cwestiwn un, mae partner i, mae'n ddihyder yn y Gymraeg. Mae'n ofyn i siarad o flaen pobl chi. Sut sa'r ieni yn delio gyda hyn? Mae hwn yn rhywbeth sydd yn codi'n eitha aml. Wrth gwrs, mae iaith yn rhywbeth personol i unigolyn yn dydi, ac mae rhywun eisiau teimlo'n gyfforddus yn siarad, yn wedi'i yn siarad efo'i plant ei hunan. Ond beth sy'n digwydd mewn teulu fel arfer ydy bod un rhiant yn parhau siarad be bynnag iaith ydy'w iaith naturiol nhw, a falle bod y ddau riant yn siarad yr un iaith. Mewn sefyllfa iaith leiafrifol fel y Gymraeg, mae o'n allweddol bod y plentyn yn cael amlygiad i'r Gymraeg os oes bosib cael yr amlygiad yna reit o'r cychwyn cyntaf gan y rhiant sydd yn siarad Cymraeg, achos mi ddaw na gyfleoedd i'r plentyn ddod ar draws y Saesneg, a mi fydd y plentyn yn cael digon amlygiad i Saesneg neu yn y cyd-destun yma beth bynnag ynde. Felly, y problem wedyn ydy beth ydy dynameg yr teulu ynde. Ond mi fydd na ddigon o gyfleoedd i'r teulu pan mae pawb yn trafod efo'i gilydd i fod yn trafod falla yn Saesneg falla, dyna yn y cyd-destun yma. Ond mae o'n bwysig bod yr teulu'n cytuno mewn ffordd bod o'n iawn bod y rhiant sydd yn gallu siarad Cymraeg yn siarad gymaint o Gymraeg a phosib efo'r plentyn.